يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ГӀалгӀай кегийча нахага дехар дар са, нохчий кегийча нахага дехар дар са. Хьажал, бусалба нах, берригаш цхьа а вежарий ба. Шоайла эздий доаца къамаьл ма де. Интернета чу ма де, телефонашца ма де, ватсапаца ма де, кхычахьа ма де. Нагахьа санна оаха яхар деш шо дале, нагахьа санна цу тайпара эздий доаца къамаьл деш вола саг вале, оаха яхар ца деш вола саг ва шоана. Тхона духьал вола саг ва шоана. Тхох моастагӀий лоацаш вола саг ва шоана. Е цу Межиевга ма де, кхычоа ма де. Цо кӀоагаш даьхад ма яха, кхыдар ма яха. Ма дувца. ХӀана аьлча тахан мича дас дале а, Нохчий Республике муфти ва яхаш саг ва из. Из цӀи цу тӀа йолча хана цунах во хӀама ма ала. ХӀана аьлча цун паччахьа новкъа хургда, цун къаман гонахьарча наха новкъа хургда, хӀана аьлча къаман хьалха латт из тахан. Нагахьа санна къаман хьалхара дӀа а ваьнна, ше цхьа виса хайе, цу хана цо хьааьннар цунга юха дӀаала бокъо я. Ну, тахан вай нохчий къам лоархӀе вай, аргдац эздий доацаш дола къамаьл. Цунах кхычоа. Цудухьа аз дехар ду, хьакхашта къамаьл ма де, во къамаьл ма де, эздий хила. ФуннагӀа дале а эздий хила, моллагӀа хьааьнна дале а эздий хила. Нагахьа санна уже кхы хӀанз дӀадоацаш, къовса дезаш дӀатӀакхоаче, тӀаккха унахаш санна къовсаргда вай, цхьа саӀлукаш санна къовсаргдац вай, уркаш санна къовсаргдац вай, унахаш санна къовсаргда вай, къовса дезаш дӀатӀакхоаче. Веза хинна волча Дала цу тӀа дӀа ма кхоачадолда из, Веза хинна волча Дала зулам ловш бола нах юкъера дӀабоахалба, Веза хинна волча Дала бусалба наха барт болба, Веза хинна волча Дала йоал йойла шоана, марха бетта хьадахкарах а, оаш нийса къамаьл, дика къамаьл дарах а, хьажа мурдаш болча дийшача нахаца, царга а дехар да са, вай цхьа-ши саг ва, аз аьнна, аз царга салам лургдоацаш а, аз царца къамаьл дергдоацаш, царца доттагӀал хургдоацаш а, цар шоаш даьча моча хӀаман уж дехке баллалца. Уж дехке баьча царца цхьаккха къовсам бац. Ер харцахьа даьд оаха. Нагахьа санна шоаш даь деце, из шоаш даь долаш дола хӀама, аз дувцар фуд, МагӀалбике хьужаре дӀакъовларе, цхьаккха бусалба динца хьаоттаде цхьа бахьан доацаш, вайнаьха гӀулакхаца хьаоттаде цхьа бахьан доацаш, Ӏаьдала законаца хьаоттаде цхьа бахьан доацаш. Из дӀакъовларе, шоллагӀа хьал Ӏаьдалера маьждиге берригаш бусалба нах цхьана болаш, къадарий, накъшбандий, кегий бараш, боккхий бараш, салафий бараш, ашӀарий бараш, цхьана болаш, хоза барт а болаш, вӀаши беза а безаш, вӀаши гӀулакх долаш бохкаш бола хьал баьхка, со цӀагӀа воацаш, из маьждиг духадаь, из юрт вӀашагӀъяьккха тахан шоайла царех моастагӀий хьабаь, хьадаь долаш дола хӀама я цу шин хӀамах кхы а дукха да уж да. Уж хӀамаш цу хӀамах дехке а ваьнна, дехке а ваьнна, аз харцахьа даьд ер. Е аз даьд, е аз даь дац ер, но ер даьчоа раьза вац со аьнна. Цо цу хӀамах цо хьаоале, цунца тӀаккха дов дӀадаргда. Цига денз цхьа вешта кхы цхьаккха вац, хьажа мурдаш болча дийшача нахах аз салам лургдоацаш, со царца Ӏоховргвоацаш, сона царех моастагӀа хеташ, со царна, сона уж гоама болаш, царна зулам сона дезаш, царна во дар хилар сона дика хеташ, цхьа саг вац, берригаш дукха беза, вежарий ба, дика хет. Даьла дина духьал мел ца ваьннар, из бусалба воша ва, Веза хинна волча Дала тоам болба вайна, Веза хинна волча Дала тавфикъ лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀа, кхы дӀахо дувцаргдац вай. Кхы дӀахо, хӀа, моллагӀа цар хьадувце а, къамаьлаца кхы дов дергдац вай, Дала мукъ лахь, иншааллахӀ.